Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan Kador Pecinta Alam. Kali ini Kador Pecinta Alam ada di Desa Windusari. Tepatnya itu Desa Base ya, Brumpul Windusari, Kecamatan Kedung Banteng. Kali ini saya bersama dengan Bro Teddy yang ada di sana dan juga Bro Arif. Kali ini saya akan mencari limbata di malam hari. Doaan kami semua ya, semoga selamat selalu. Terima kasih, ayo ikutin kami. Seperti biasa di malam hari bisa menemukan makanan seperti jambu keluduk gitu. Pernah lagi, satu lagi terlihat oleh saya nih. Aduh, kayu undi. Iya, ini nih depan saya nih. Pernah lagi satu. Untuk ngapain kutu kayu? Sananya ngumpet ini di rumput. Bukan lo saja. Ini satu lagi nih, gede nih. Itu kena satu. Bagus. Ini satu lagi nih, bos. Gede ini. Oh, kelihatan. Ini nih. Ya pontokan. Iya. Masuk. Nah, Bang Teddy udah dapat berapa? Ini satu lagi sini lagi. Celok tadi. Kodok ya. Ada nang tengah yong. Boleh bingung mesti anak gue tengahan gue. Ini. P3. Pengen kono ke P3. Ayo nongol kamera ngel. Nomor saya ingin apa sih? Oke, Dad. Oke. Ayo, tok somotna. Woloh, gede itu. Awas. Mantap. Gede itu. Babon. Mana, Bang? Kabur kebeletan ntar repot kamu. Yuk, masuk. Wih. Kena. Ada lagi nih, guys. Mengko jadi pedesit. Dua lagi, guys. Weh tuh. Aduh, lari kemana nih satu? Oke. Oh, kita cetek ya. Kabur ya. Kita cetek yang ini. Oke. Yang satu mana? Iji deui. Ka mana iji deui? Ini itu gombang baju. Bunter itu bukan kutub. Kalau orang tuh kulit wis, Pak.
Wih, lu. Kali tangkap 2 saya ini. Oke. Cuma lu mah. Oh, padahal kan paling bisu mari bisu lah. Udah baik. Oke, ini perjalanan kita pulang ya. Siapa tahu sambil pulang dapat satu ekor, apa dua ekor. Ya Allah. Ah, posisi. Apa bang? Ular. Wah, berat mulung sikil. Apa? Iya, Ini. ini. Udah banyak, Pak. Kalau ularnya bukan ular apa? Tapi yang penting nggak bakalan ngebet kamu mas, enggak mungkin. Mau gimana agar kapan sih orang dia? Tapi ada nyenggol Itu kayaknya anaconda. Ayo pelopotan malahan. Oke sedulur kabeh, terima kasih sudah mengikuti saya mencari limbata di desa Buaran ya. Oke, jangan lupa like, subscribe, komen, dan juga share ke teman-teman kalian sejagat raya, se-Indonesia Raya. Oke, Terima Pak. kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai berjumpa lagi di episode yang akan datang.